اليوم غنديروا ريضات معمرين. غادي نحتاجوا العجينه غنجيب بحال العجينه ديال البريوش، وغادي نعمروها بالجبن ولا دان فيمي وبطاطا غادي نسلقوها. غنحتاجوا الحليب وخميره الخبز والملحه ونص كاس ديال الزيت والدقيق على حساب الخليط. Alors aujourd'hui on va faire des petites fleurs farcies. On va avoir besoin pour la farce de fromage frais, dinde fumée, une pomme de terre, et pour la pâte on va avoir besoin d'un grand verre de lait, levure de boulanger et du sel et un demi-verre d'huile. Alors on va commencer pour la pâte. On va prendre un verre d'eau, un verre de lait tiède avec la levure et un peu de farine, et on va laisser le lever 10 minutes. في الاول غناخذوا كاس ديال الحليب كبير، 2 معلقات كبار ديال الدقيق والخميره، وغنخليوه يخمر واحد 10 دقائق. الوغ من بعد ما فات 10 دقائق حنا غطيناها وهذا تتخمر واحد شويه، تنزيدوا عليها الزيت الملحه وتنزيدوا الدقيق حتى تجمع لنا العجينه. Alors après 10 minutes pour que la levure on rajoute le sel. Après 10 minutes de lever, on rajoute le sel, on rajoute l'huile et on rajoute la farine jusqu'à ce qu'on puisse avoir une pâte homogène. Alors, on a rajouté la farine jusqu'à ce que ça soit une pâte homogène. C'est ma fille. Alors, غنبقاو نزيدو في الدقيق حتى نحصلوا على عجينه متجانسه. ناخذوها ندلكوها واحد شويه، ندلكوها مزيان حتى ما تبقاش تلصق في اليدين، وديك الساعه غنخليوها ترتاح عاوتاني 10 دقائق. On va bien travailler la pâte jusqu'à ce qu'elle ne colle pas sur le plan de travail, et puis on va la laisser reposer pendant 10 minutes encore. في انتظار ان الخميره تعجن غنصاوبوا لافارس. الوغ غناخذوا البطاطا غادي مورا ما تسلقات غادي نعصوها بحال هكا، نزيدوا عليها لا دان فيمي ونزيدوا عليها هذا الفرomage فري او البلي. Après que les pommes de terre, en attendant que la pâte lève, on va préparer la farce. Alors on va prendre les pommes de terre qu'on a cuit, qu'on a bouilli, avec la dinde fumée et un peu de fromage frais. On va mettre 2 bonnes cuillères à soupe et la dinde fumée au choix, et on va mélanger en attendant que la pâte lève. غادي نزيدو 2 معالق كبار يكونوا عامرين ديال الجبلي ديال الفرomage فري، وغادي نخلطوهم مع البطاطا ومع لا دان فيمي، ومن تخمر العجينه غادي نتلاقاو باش نصاوبوا لوريدات. من بعد ما خمرات العجينه هانتوما تيضربوا الحجم ديالها بحال هكا، خليتها تقريبا واحد ثلث ساعه. Après que la pâte a levé, je l'ai laissée à peu près 20 minutes. Elle a doublé de volume. On va la prendre. Bon. On va saupoudrer le plan de travail de farine. Alors غناخدو العجينه نسرحوها نطلقوها بالمدلك. Après avoir étalé la pâte, من بعد ما سرحنا العجينه on va découper avec un cerceau des cercles. غنقطعو بواحد السرسو غنقطعو به دوائر. هاد الدوائر معي باش نوريكم.
غناخدو واحد السكين وغنديرو بحال ان بلس. On va prendre un couteau et on va couper 4 petits lits, un peu comme ça. On va mettre un peu de farce. غناخدو شويه من هاد لا farce اللي صوبنا غنديروها هنا الوسط. On va prendre un peu de farce et la mettre un peu au milieu. Prendre comme ça la pâte et comme ça. Puis le côté et le côté. Ça donnera comme une forme de fleur. Je vais vous montrer dans une autre. Voilà, on prendra comme ça. غناخدو هكا ونقطعو هكا 4 شريطات تجي هكا بحال الوريضه. غناخدو شويه ديال لا فارس نديروها الوسط. هاد العماره غادي نديروها هكا الوسط. غناخدو هانتوما هاد لو كوتي غنديرو ليه هكا. ناخدو اللي مقابل معاه وتغطوه عليه بحال هكا. وعاد تناخدو هادو حتى هما تنديرو هكا نوركو عليهم شويه باش يلصقوا وتلصقوها هكا تجي هكا بحال الوريده. كنديروها فواحد اللاطه. On va mettre dans une tôle. On va badigeonner avec le jaune d'un œuf et la mettre au four à 200 degrés jusqu'à que ça dore un peu, que ça soit bien cuit. غادي ناخذوهم غنديروهم في واحد اللاطه اللي درنا فيها البابي سولفاريزي وغادي ندهنوهم شويه ديال الصفار ديال البيض وندخلوهم للفران على 200 درجه حتى يتحمروا تيطيبوا تيوليو زوينين. الوريضات ديالنا مورا ما طابو ها هما تيجيو رطبين ولذاذ بزاف. nos petites fleurs après cuisson, les voilà. Ils sont très doux et très délicieux. Je vous souhaite bon appétit et j'espère que la recette va vous plaire. Bonne soirée. نتمنى لكم شهية طيبة ونتمنى الوصفة تعجبكم وشجعوني بلايك وتابوناو في لاشين ديالي باش يوصلكم كل جديد.